海の真ん中で浮き輪に乗っている子供がいます。最初に発見した時は、それが何かわからなかったです。しかし、海の真ん中にあるとは思えない物体でした。それで、近づいてみることにし、その正体に気づいた人たちは驚きました。ユニコーン型の浮き輪に、小さな女の子が乗っていたのです。広い海の真ん中に一人で漂っていたにもかかわらず、その子はかなり落ち着いた様子でした。船にいた船員たちは、近くの海で行方不明の通報があったことを聞き、その子が行方不明になっていた子供であることに気づきました。船はできるだけ早く女の子に近づき、無事に救助することができました。アナウンスで突然飛行機の操縦を拒否する機長。その理由は、乗客全員の安全を 100% 確信できなかったからです。The aircraft is going to require, actually it's the fuel pressure. They told us, plane's good to go, but I'm not really feeling it. I feel a lot more comfortable making this call than flying 6 hours over the water and maybe having an issue. I hate to do this to you, but I'm refusing the aircraft. そうして機長が丁寧に飛行機から降りるようお願いすると、乗客たちは怒るどころか、意外な反応を見せました。I apologize for that. We do appreciate your patience. Have everybody deplane the aircraft. You're welcome.